Siapa tahu nola pecua saya messu di. Accere ni balurna. Iya ku messu ke le messu sigi. Ada tanda banana. Nya. Gello patunjuna te. Kurasa ya banana mebbu jalur sih. Berarti anteri matu, anteri. Suku-suku gede nama raja, Pak, ya. Menriola nih, mama video. Apa nih, Ji? Nalako tu video, nalako video. Sellai tu, jodoh tapi pasti. Rintisa tu je, rintisa de anak salale. Jokka tega je manre itu kan enre memang kampung e. Wah, tau ku menre memang nak laleng e. Nalak video. Hah? Mato menre bemo naro dalam serong e. Yang penting tanya mau apa mau bangka aja. Wah, sini ada apa, Dai? Oh, nanti lo mati lale. Wah, keren. Pokoknya jalur Lata Mamala 6. Langsung merica aja, aku laleng dah. Manre tuttu mo kameraku nala ling aga lewu. Bae, kalau ka nange-nange di. Antri matu, bro. Wah, ada mantap. Wah, bori-bori nak lolo. Pokoknya keren jalurnya, guys. Sedikit tumbang. Tumbang lepang. Tumbang lepang. Dia tumbang loro. Pura deh, ke Fabu, kada pancing itu, gue.